noro nogi mang khanai ko nai di obo pura zoom khai je zoom khai nai masang na kha pheba belai wana ma singja tam hinba je agiwo dabura ro tei nana songni amolo agini amolo laibo ma no sijak tongo obo haike je agiwo samani tal bai athukri tola bai sakao honmani tal sakao nukjaki tongkha athukri tola o belai no obo tam hanai hai no hai taisa nukjak mani mari no hini mano tabungni generation rok no sikla sikli rok no phunuknani bagui ba o tal tei athukri nukjago hini cheng wansuku tamon hinba obo haike to kuno jora obo nukjakya tini hai no hai obo haike nukjak mani laibumao obo hai no hai taisa sijak mani mari hini manuta tabuk kwbangma lukorok sawi mano kwbangma kokthai kokthmarok sramui mano obo omtin baging phiabo ya जों दङ टिभि फुनमान के हाइसि अब tabuk hai no hai nukjakmani bagui teisa lukorok no phunuknani bagui no obo kaisa mangpili phunukmani kwbangma lukorok saimano obo hai no phunugo te kuno news korikha te kuno kokthumar korikha kuno korikha oboni bagui views ni bagui hai khaini phiaba amtiya obo kaisa mari kaisa laibuma normo जों phungnani bagui obo जों tini mangpili thumui जों phunukmani si